Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Makan yuk, temenin aku makan ya guys hari ini. Oke guys, seperti biasanya sebelum aku makan, aku selalu sebelum lauknya dulu ya guys. Hari ini aku tuh mau makan nasi pakai ayam bakar, terus di sini ada lalapan dan ada sambal terasi juga ya guys tuh. Oke guys, langsung aja kita makan. Tapi sebelum makan kita berdoa dulu ya guys. Berdoa dimulai. Amin. Kita makan ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mulai dari sini guys. Si lencanya guys. Mari makan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oke guys, alhamdulillah udah habis tuh. Jadi makasih banyak buat kalian yang udah nonton video aku dari awal sampai akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.